May samanan kabsat nga naragsak ken nagasat nga aldaw iti inted ni Apo Diyos kada kayo. Tapno dayto yung oras ket usaren tayo nga ag-inadal agbibinalakad ken ag-inspire iti maysa ken maysa. Gapu kadagiti lesson nga adal tayo kabsat iti quarterly tayo. Ket inadadal tayo iti libro iti Psalm. At datayon iti lesson number 11. Ket nang sa wenno may sa kubang agdan. Ngan itayon makadanon kakabsat jay tuktok, jay ngato, jay ungto tay jay ngatikan. Ket nakita tayo nga iti tunggal pinaguli tayo every step of that stair. Ket ni Apo Diyos inted na lagi nalawlawag nga ladawan a clearer picture. No anya kakabsat dayjay ragsak dagiti salmista nga isumit iti inted iti author kada tayo. Dayjay ragsak nga makiadda iti maysa nga dadagdag sibibiyag apan nakirelasyon kini Apo Diyos. That is the aim of our quarter, to have a deeper and a more meaningful relationship with God. Ket anyan kakabsat na ited akas bendisyon kada kayo. Personally, I was blessed. Ket iti adalin tayo tata lesson number 11, longing for God in Zion. Iliw iti Diyos ijay Sion. Agkararag tayo kabsat. Managayat ken managparabo ka Diyos, amami nga dapat sa bilangin. Amami nga dapat itasyon na santuan nga syudad nga isuod Diyos iti piniling pagdagan. Agyaman kami iti gundaway nga agkakadua kami manen tapno adalin ni nakatiis. Iti dawat ni o Diyos ket ited mo kadi dayjay nga rikna dayjay at arigagay. Iti salmista idi nga isu iti imbaga na nga iliw o Diyos ken ka. Dawaten mi nga ti Santong Espiritu iti mangidalan ti natin. Tinagan na po Jesus. Amen. Ket iti paset a mayulo sa iti lesson number 11, masarakan iti Psalm 84 verse 2. Iti New King James Version, iti pagbasaan tayo. My soul longs, yes, even faints for the courts of the Lord. My heart, my flesh cry out for the living God. Anyan kakabsat nga rikna. Anyan kakabsat nga panangibaga. Iti salmista dayjay nga tarigagay na nga agpaay kini Apo Diyos. Dayjay tarigagay na nga numabalin at dakuman kadbuanan ni Apo Diyos. Tuy kararwa iliw wen sisisegga kadagiti paraangan ni Hiyod. Ti pusok ken lasag ko kisda asibi tid for the ni Apo Diyos asibibya. Kuna nakabsat ni Webster, dayjay balikas nga longing, dayjay rikna. Kunana, longing is a strong desire for someone or for something. Dito'y kakabsat, adda iti maysa nga napigsa
at tarigagay. Strong desire nga ni Ari David at dakuma idjayen paraangan kuna na niya. Ijay paraangan niya. Nakita tayo kabsat ti transition iti panagad-alal. Manipod ka dahi panpanagna tayo ti gangan et nga taga. Manipod ka pa ng bendisyon panagisubsubli ni Apo Diyos. Kada tayo. Manipod ka dahi jay nga panangi baga ni Apo Diyos. Lagi pinyo gamin iti naglabas. Remember the past. Ni Apo Diyos kunana kada ito yung salmista. Lagi pinyo nga siyak dahi Diyos. Nga isu iti nakiad-adda kada kayo. Lagi pinyo nga itinagan iti anak ko ket Emmanuel. Diyos ang makikadwa kada kayo. Dayjay nga anak ko kuna pinili na nga imay ang naglasag ket saanen ang naikat dayjay alasag na. Takuna na digiti anghel kadigitjay nga adalan iti addada kabsat iti bantay ti Olivo. Ni Jesus nga amamuyo. Ni Jesus ang nakita yung anapan iti langit. Kastan tumet iti susubli na He will return the same way. Anyan kakabsat. Kitain nyo digiti balikas. Ti kararwak si iili. When sigsigaan na. Aday ti may nga gayem ko ket kunana. Dalang kano iti may nga agas iti iliw. Anya iti agas ti iliw. Masapul nga mapan ka kadayjay iliwem. Last week, adda kami kakabsat ken ni Mrs. Rafanan ijay Conception Adventist Academy, ijay Conception Ilocos. I was invited to be with them for their week of prayer. Iti plano siyak taeng timapan. Ngam nagtungtong ni Darwin ken ni bakay Silvia. Kakunanan ni Darwin, adamot din ni Alpha nga kadwak iti balay. They are newly married. Ingka mami kon kadwaem ni daddy. So napang kami kapsa. Napimpintas nga dua kami nga napantapay. Dayjay man sakit nga iliw. Kanya, no mailiw ni bakit, no mailiw Uren 1 week laeng in absence. Ngaman niya laki din kapsat na siya at we were together. And serving the school, ijay Conception Adventist Academy was a blessing. Actually, iti in present ko kapsat. It is dahil ko natin bugas, dahil adalin tayo iti salmo. Dahil lesson tayo kakabsat. Ket ipakita na dahil kinaimportanti na the importance of Zion. May I make a personal confession? Dahil author tayo kakabsat kada ito quarter. Iti quarterly tayo. Keep on quoting iti reference na ket isu kakabsat ni Larondel. Hans Larondel. Kaday libro na kakabsat. Ada ti libro ni Hans Larondel nga maipanggap iti maud-uding aldaw iti libro iti Salmo. Eschatology in Psalm.
Daytoy nga Hans Larondel, Dr. Hans Larondel, ket nagapugap sa TG Andrews University. Idi damdamok nga iti ministry that was in the 90s. I was sent to sit down in an advanced study. We stayed at AUP for 2 weeks. And the professor was Dr. Hans Larondel. So, gapu ko dahi iti author, idi ni ibagbaga na kapsat ni Hans Larondel. I have a deeper interpretation because I was there in the class of Hans Larondel. Actually, in my library, at the libro na kapsat ni Hans Larondel kanya, kunada, The Chariots of Fire. The Chariots of Fire. Ket ni Hans Larondel, iladawan na kakapsat, dahil siya kinaimportante, iti salvo, iti the whole nga panagpamati tayo. Nang nangruna, kaday siya'y panagpamati tayo, iti agnanayon nga pagarian nga ited ni Apo Diyos. Kaday iti may salatan, sika, ganiti siya. Iti lesson tayo kakabsat. Inusar na iti chapter 2, iti libro, iti Salmo. Ipakita na tayo siya importance iti bantay asyon, the Zion. Basahin tayo kakabsat iti verses 6 to 9. Yet I have set my king on the holy hill of Zion. I will declare the decree. The Lord has said to me, you are my son. Today I have begotten you. Ask of me, and I will give you the nations for your inheritance, and the ends of the world for your possession. You shall break them with a rod. You shall dust them in pieces like a potter's vessel. Daytoy kakapsat iti maysa nga buya nga inpakita ni Ari David. Sino iti adda igesyon? Di Ari. Ket sino tayo di Ari? Inandal tayo kakapsat, blessed is he who comes in the name of the Lord. May sanganagan, day jay nga Apo tayo. One of the name of the Lord is the King of Kings. Sino dahi ari tira-ari? Isuna ni Apo Jesus. No, we must be very careful when we read the Bible, especially in the New King James Version or the New International Version. When the Lord is spelled in all capital letters, L-O-R-D, all capital. Dayjay nga saong nga Lord, ket agpaay iti Ama. Isu nga daytoy kakabsat 6 to 9, kunana, I will declare the decree. The Lord, amin capital letter, has said to me, you are my son. Sino ti agsasaong? Daytoy nga ari nga adda asitutugaw iti pagarian na iti bantay iti Zion. Isu nga ti important tinakakapsa. Here in Zion is where we can meet the King.
Sino diari kung nagtatay ni Apo Jesus? Here in Zion, we can meet the Lord. Dahil capital letter am amin ti Diyos Ama. Ijay kakabsat, makita ti kinaimportante na taapay, ijay Zion, ijay Sion, isu iti nangikabilan, iti Ama, dayjay at trono, dayjay anak na nga ari. When we talk about Zion, we talk about the Son, we talk about the Father God. At da iti may sa kakabsat nga una tayo nga warning pakdaar. Iti verses 4 and 5 iti Psalm chapter 2. May surat, basahin tayo. He who sits in heaven shall laugh. The Lord shall hold them in derision. Then he speaks to them in his wrath and distress them in this great displeasure. Isu nga, napili ka. Napili tayo. Napili ka. Gapu kadayjay ayat ken parabor ni Apo Diyos. Ket masapul kakabsat nga masursuruan tayo. Nga agtalag laeng kenkwana. Ituloy ni Apo Diyos kakabsat dayjay nga pakdaar na when the warning now. Now therefore be wise, O kings, be instructed, you judges of the earth. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Kiss the Son, lest he be angry and you perish in the way when his wrath is kindled by a little. Blessed are those who put their trust in him. Nagasat dagitjay nga agtalik kenkwan. Pagtalkan tayo. Agtalik tayo. Kadayjay ari nga isu iti pinagtugaw iti Ama. Gapu iti panagtalik tayo kadayjay nga ari. Agtalik tayo man kadayjay Ama, the Father God, nga isu iti nagtalik kenkwan. Mawatan nyo kamsa. Kuna na blessed are those who put their trust in Him. Intun no agtalik ka iti anak. Agtalik ka met iti Ama. Tadayjay Ama nagtalik kadayjay anak. Idiin patugaw na nga ari insaad na dayjay trono na iti bantay iti siya. There is a connection that will never be broken. Dayjay blessing nga ited dayjay Ama kanyam. Maited, no, I'll quote again the past lesson. Maited, no, mapan ka iti Ama nga usaren dayjay nagan ni Apo Jesus. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Iti Zion kakabsat. Isu iti sagrado, a sacred mount, nga pinili ni Yahweh, nga isu iti pagtugawan, pagkikabilan, dayjay templo na. Daytoy kakabsat, isu iti tugaw ni Apo Diyos on His earthly dominion. The residence of the anointed King of Israel, the capital of the world, before which
Dagiti amin anas nasyon kakabsat tinarari. Ket agmay-maysada iti ayat. Zion is the symbol of God's presence. Iti ayan, iti apo nga mangibabaet, mangprotekta kadagiti tattaon. Ulit sa Zion is the place where God is interceding and protecting for you and for me. Anya kakabsat, iti, dahil ko na tayo nga, mangitid kadagay salmista, dahil nga iliw na. I like the word ginusar, iti salmista, mailiw. Anya dahil nga panagiliw, iti salmista, kadagay Diyos, iti Zion. Ijay kakabsat, Salmo 84, versikulo 1 hingga 4. Psalm 84 verses 1 to 4. May surat kat basahin tayo. How lovely is your tabernacle, O Lord of hosts. My soul longs, yes, even faints, for the court of the Lord. My heart and flesh cry out for the living God. Even the sparrow has found a home, and the swallow a nest for itself, where she may lay her young, even your altar, O Lord of hosts, my King, my God. Blessed are those who dwell in your house. They will still be praising you. Daytoy kakabsat ket no alain tayo the explanation iti author and then quoting Hans Larundel. Psalm is a book of eschatology. Saan nga idi nga insurat daytoy a salmista, it is Psalm 84 agpaay ijay at tiyempo na. The interpretation is far beyond kadagiti tiyempo nga insurat daytoy nga salmista. Saan tayo nga amo daytoy date? Okay? Saan tayo nga amo daytoy date? I'll open my calendar. Anya daytoy kahit kung ipakita iti calendar tayo sa ito'y alalag daytoy ayan iti I have time kalendaryo ko sa ket no alain tayo dayjay kalendaryo tayo makita tayo dayjay dates. Okay? Anya iti date data dayjay ko matitungtong tayo niya ket no kuma itatta di date kuma itatta iti panangisurat. I'll take daytoy quarterly kakabsat. Iti lesson tayo, longing for Zion, adda tayo kakabsat iti March 11. Itata. Today is March 13. Wednesday. No kuma, I'm trying to explain daytoy eschatology iti Psalm. No kuma, March 13, 2024, insurat daytoy a salmista, daytoy kakabsat na salmo. Saan nang ibagbaga, idi insurat na daytoy nga agpaay iti aldaw apan nang isurat na
Again, March 13. No, di iti interpretation according to Hans Larondel is eschatology from the end time until eternity. Isung idi in bagana, blessed are those who dwell in your house. They will still be praising you. They will still be praising you. Isu kakabsat, dayjay paset iti leksyon tayo. Again, I am taking this quarterly. Okay? You see the continuation. In verse 4 of Psalm 84, blessed are those who dwell in your house. They will be praising you. In tuno umay alawas, iti adalin tayo. Worship that never ends. That is lesson number 12. Anya iti kaya ng asawen, nga dayjay apanagdaydayaw. Idi nga insurat iti salmista. Agdaydayaw nga saan. Tun nga ag sarday. Because worship that never ends. Iti iladawan na. Dayjay nga aldaw. Nga addaday ijay uneg iti balay iti Apo. In your house, it is already in the time of eternity. Sana inbaga kakabsat ni Ari David in verse 10. For a day in your courts is better than 1,000. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. A day, may sangal daw laeng Apo itaparaangan iti pagari. In the courts, may sangal daw. Kung nasisya atin ng sangaribo, 24 hours a day, Apo nasisya atin. Again, we'll take the calendar. March 13, 2024. Iti kabsat yun ni Pastor Rafanan. Today, itatangal daw, I am 27 and 63 days old. No, the salmista ko na, for a day in your courts is better than 1,000. Kaya na lang asawan, anya kiding ragsak Apo. No addaak iti uneg iti balay mo. Uray no 27 days. Apay nga 27 days? Because the ratio nga inted iti salmista, 1 day is to 1,000 days. Apo ko na nasay siya at it is better nga addaak itauneg iti court mo paraangam idtasyon. Anya iti ibagbaganan ni Apo Diyos kapsa. No siya iti katugtong na ta ibagbaga nga rod, barok kunan. My son, I will not give you only 27. I will not give you only 20,600 days. That is the number of days of my life. My plan, my son, is for you to live with me for eternity. Mawatan niyo kamsa.
The desire of God is for you, for me, to be with Him in the ceaseless saan nga agpapatingga nga panawin itag nanayo. Ngem ni Ari David ko na naapog, nasisya at itimay sa nga aldaw. You will now see the jay ko na tayo nga iliw. Makita yun kakabsat the jay ko na ni Ari David nga umkis iti na. Iti pusok ken tilasag ko ako umkis. Tapay, naragragsak nga amang. Naragragsak nga amang nga addaak ita. Zion. Ngem agbiagak kadagiti tultulda. Dagiti managdakdakes. Apang tayo kakabsat. Nga daytoy nga Zion, nga inladawan iti salmista. Isu kakabsat iti inladawan ni Isaiah. Nga isu iti ayan dagiti anak ni Apo Dios. This is where the gathering will happen. Daytoy a lugar kakabsat. It is Zion, the literal Zion, is the place where God fights against the enemy of His people. Zion is a place for salvation. Zion is the place where the remnant will return. Isu nga uray pa'y kakabsat idi panawin ni Isaiah ken dagiti propeta idin nga na-fulfill nga iti Israel, they were under slavery. They were taken into captivity. Malagip yung ni Daniel, iding agkararan. He will open his windows and face Zion. Saan doon na makikita ni Daniel who was in the strange land in Babylon? But his eyes is set itain na. Diyan naggapuan na where Zion is. Idi panawin da Daniel kapsat. Kitkitain da iti Zion. Gaputa inkari ni Apo Diyos. Adatoy iti Zion. The remnant will return. As long as Zion is there, the promise of God will be permanent and it will be established. Anya kakabsat, iti ragsak. Datayumay, nga agbibiyag kita. We are looking for the heavenly Zion. Skatology. Kitkitain tayo, nakasaganan. Kitkitain tayo, adadjay ari ni Apo Jesus. Kitkitain tayo, adadjay Ama. They are longing. Nga sikakan iti siya. Kadwada ko. May samanin a propeta, a minor prophet, isuna ni Joel. In Joel chapter 3, verse 16 and 17, na isurat, the Lord will roar from Zion and utter His voice from Jerusalem. The heavens and the earth will shake, but the Lord will be a shelter for His people and the strength of the children of Israel. So you shall know that I am the Lord your God, dwelling in Zion, my holy mountain. Then Jerusalem shall be my holy, no alien shall ever pass through her again. Anyan nga kayo. Sino ti agnaed di Zion?
ni Apo Diyos, ti Ama. Kunana, where I am the Lord, your God, dwelling inside. Anya ang dadalin tayo. Si iiliw iti Diyos iti Zion. When we long for Zion, we long. No iliwam iti siyon, iliwam iti Diyos. No kunatay kuma, I long for home. That home is not only saan laeng nalajay apatakder. The home is where your loved ones are. Ang kading adda dayjay kanayon tayo ibang baga. Pastor, nakaturog ka matlaan. Dayjay ti umuna nga salutsod da, idyo umuna nga rabi ini. Sinabat da kami dya kang doon. That was Sunday. Nikanda kami, iti pagyanan mi kini Mrs. Rafanan. Tibigat, nakaturog ka matlaan, Pastor. Tapay. Adagamin jerik natayuan niya. Ngano adda ka iti maysa nga gangan na nga lugar. No matter what place is that, it might be a dormitory, it might be a little room, it might be a hotel room. Yung madali sakit tayo nga, narigat tayo nga makaturog. Sa pulon tayo, we long for home. Ngayon, no dito'y balay, karapsat. I will tell you my experience. No dito'y balay. Apaman nga iyidapon, ibukot ko na isagilin iji Catherine. Home. I rest. Isu nga iti ibagana ni Joel, Zion is the dwelling place of God, the home of God. When you long for God in Zion, you long for that home. Ang yajing karina ni Apo Jesus kapsa, in my Father's house. Pagawidang, in my Father's house. Iji balay, adu apagyanan. Remember, as we journey from earth to heaven, remember this. You are not to be here. Taapay. Tuladin tayo kumakakabsat ni Abraham. Naisurat in Hebrew chapter 11 verse 9 and 10. By faith, he, ni Abraham, made his home in the promised land like a stranger in a foreign land. He was looking forward to a city with foundation whose architect and builder is God. The writer of Hebrew quoted, not verbatim, dayjay inbaga kakabsat ni Abraham. Some days ago, I was asked by the Villoso children ni Esther, ni Norma, ni Sami, that I will serve them, their family,
iti pan nakaidulin kabsat, dayjay bangkay, ni Sister Consolacion Cabansag Villoso. She died at the age of 92. And the burial date was March 1, on a Friday. I chose Genesis 23 as the homily. Idjay kakabsat, inbaga ni Abraham. Dayjay nga in quote, daytoy nga author iti Hebrew. Abraham said, kadayjay nga dumatangan na iti daga, nga nangipunpunan na ken ni Sarah. I am a sojourner. I am a foreigner among you. Again, eschatology. Ambay nga naibaga ni Abraham, I am a sojourner. I am a foreigner. I am, una na, panpanag na, a stranger among you. Tani Abraham, idi inayaban ni Apo Diyos, manipod idjay nakayanakan na. When inbaga na ikang ka iti daga, and that is Canaan, from his birthplace to Canaan, he was walking. Ngem iti adda nga pamati na. Saan nga dayjay na idagaan a Kanaan? No dikit di, idjay na ilangitan a Kanaan. So as we journey, let us be like Abraham. I am a sojourner. I am a stranger. I am a foreigner among you. Tapay, this earth is not my home. I'm just a passing through. Ket tikararag tayo kakabsa. Babaen kuma. Dayjay parabor iti Diyos Ama. We will. At datay tong, iti paraangan niya. At datay tong, iti balay na. Saan tong kakabsat na may sangal daw? But we will be there with the God, the eternal God. And we will be there with Him for eternity. Ikabil kuma, my prayer is, ikabil kuma, ni Apo Diyos dayjay nga iliw kada tayo. Iliw nga agawid tayong idesyon. Dayjay panagiliw tayo karapsa, will transform our lives. Tadang dayjay tarigagay tayo. Kayat tayon nga agawid ni Apo Diyos. Ibagatay kuma, utoy kararwa, si iiliw, when sisisiga kadagiti paraangan niyo, ti puso ken tilasag ko, isda, iti Diyos as ibibiyag. Bendisyonan na ni Apo Diyos. Bendisyonan na. Agtalinaed ko. May our longing stay alive in our hearts. Agkararang iyo sa agyaman kami Ama. Tada kami digitan na mapinili. Agyaman kami o Diyos. Tada itisyon na iso ita iti ayan iti Diyos. Agyaman ka. Ikabil mo ka di Ama, dajerik na iti salbis na. Nga si iiliw, sisisig ka, kami
lami kadayta. Nga ayan mo o Diyos, ket daytoy kuma, nga panagiliw ni, dagdagen na, dayjay tarigagay mi o Diyos. Nga kayat min iti agawid, di ta pagriyam nga insaganam nga agpaay kada. O ama ited mo, dayta pan nakabalin mo, balbaliwam ti panagkit. Daytoy kadi o Diyos nga leksyon. Agbalin nga maysa nga desisyon ni manipod itata. Inggana kadayjay aldaw nga panangalan ni Apo Jesus kada. Inggana nga agawid kami o Diyos. Ket adda kami iti agnanayon, iti agnanayon, iti agnanayon, iti agnanayon. Ama, agyaman ka, ay ayatan na kami. Itinagan niya po na Jesus, tinawag ko. Amen. Nakasagana ka kakapsan, nga intunumay nga lawas adalin ay ngano adda tayo akas ti inadal tayo. Ijay Zion. We will worship God for eternity. Yung kabayatan nga tatay, agbyag tayo. Agbyag. And may God lead us na daigin. Ay ayatin na kayo na. Ay ayatin na kayo. Ibang narabi